Peb npaum lauj qaib lug, kuv yuav muab suab tus Zeej hab Ntxawm Teej, kuv kom ob tug paab kuv hu xwb. Zeej paab kuv hu ib zaaj. No rov qaab coj nej los xauj na, peb yuav rov qaab xeem cov phaj ej hu nkauj, cov nam ej hu nkauj nyob rau hauv YouTube rau xyoo 2019 na. Tus no yog tus thib ib na. Rov pom nram no, kuv coj nej los xauj txhua tug li nej pom na. Hnub no tab tom tuaj nrog lawv noj nqaij, tus no tus thib ob na. Cov no yog cov nam ej xwb, tshuav cov phaj ej. Zoo li zoo tiag tiag na. Qhov nej pom no na, nej yuav pom peb zaj movie lossis yog kev hu nkauj rau 2019 lub qab xyoo no, nej npaj saib txuas ntxiv rau mus, kuv yuav tso tawm sai sai rau peb sawv daws xauj. Xws li nej pom no na, hnub no tab tom tuaj nrog lawv noj tshoob, noj nqaij haus cawv li no na. Xws li nej pom no, peb cov phaj ej ces nyob tom lub rooj tod, tiam sis dub heev tsis pom li. Li no na, xws nej pom tab tom tau xov tooj ntawd. Li no na, lawv tias peb tab tom ntuas ntuas no na, kuv coj nej los xauj hu nkauj saib haib npaum li cas na. Thaum xub thawj mas nce nkaus saum lub xam thaj hu nkauj mas tshee tshee ib yam nkaus li twm os, tiam sis ib pliag mas ngooj lawm li tsov na. Xws nej pom no na, kuv coj cov kawm xws li nej pom txhua txhua tug no, cov kawm es tsis tau muaj khub li na, cov no tsis tau muaj khub, tsis tau muaj tus hlub, tsis tau muaj txiv na. Alo, nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Qhia koj lub npe rau kuv saib. Tau ib tug na. No, nej ob tug lub npe hu li cas no? Qhia rau kuv saib. Lawv cov no cov nyob pem toj siab paub kev cai no na. Kuv yuav coj nej mus peb los noj nqaij. Qab li no. Cov no yog cov phaj ej ua zaub ua mov na, nqaij na. Nqaij ci na. Nqaij na. Yuav coj nej los nrog kuv sim ib tug li no saib qab npaum li cas na. Ib tug li no na. Txawm yog nej tsis pom kuv noj los nej nrog kuv nqos qaub ncaug na. Tuaj pab lawv txhua txhua tus nyob rau hauv YouTube xauj movie na. Kuv coj nej los qheb txhua txhua lub lauj kaub, txhua txhua lub, uas hais tias muaj zaub muaj mov na. Peb Hmoob tais me kua zaub tsuag. Peb Hmoob tais me kua ntse mov, kua qaib qaib na, kua qaib na. Peb Hmoob tais me kaub hnyoov xyaw qhiav. Txuas ntxiv, peb Hmoob lub lauj kaub mov yog mov nplej teb na, tsis yog mov nplej liaj nyob rau pem hav zoov hav tsuag, kev deb, tsis nrog nyob nram nroog ces noj mov nplej teb. Tais me kua zaub pob. Txuas ntxiv, tais me kua qos pob txha. Qab li qab na, cov no ces qab tau laj siab ntxiag. Ib zaug ntxiv, tais me nqaij kib roj ntab yeem li no. Txuas ntxiv na, tseem tshuav ob maub thiab na, kuv yuav coj peb los tom no los xauj. Xauj saib no yog dab tsi. Tais me kua txiv lws suav ntsws, tej nyuag zaub nyoos, tej kos kov i na, ib zaug ntxiv na. Tais me nqaij kib uas yuav daus rau txhua txhua tus nrog noj saib qab npaum li cas. Coj nej los xauj li no. Li no na, kuv coj nej los xauj nqaij xauj mov tag ces kuv coj nej los xauj ib muag lawv cov nas ej phaj ej nas ej kws kuv yuav coj lawv los hu nkauj nyob rau xyoo 2019 no li no xwb lauj. Txuas ntxiv kuv yuav coj nej mus xauj peb cov phaj ej uas yuav muaj suab muaj npe nrov nrov rau xyoo 2019 thiab 2020 mus txog rau 2021. Li no tej tus no tab tom taum na. Lawv noj tsis tag cov mov no lawv tsis kam sawv xws li no. Kuv yuav coj peb los xauj peb tus nas ej no ib thiab yog ib tug kws kuv yuav coj nws los hu nkauj thiab ntaus nkauj nrog Yaj Suab nyob rau 2019 no xws li nej pom no na. Saib nws tab tom ua tej me hluas nkauj nyob rau hauv YouTube li no na. Kuv coj nej los xauj li no. Sawv daws nyob zoo na. Li no xwb, sawv daws nyob zoo.